codi gan y Stedmans yn 17 rhywbeth, yndi. Ac wrth gwrs, fel gwelwch chi, mae'r adeiladau mae i gyd wedi codi ar seiliau yr hen abati. Ac mwyn i chi edrych allan trwy ffenest, i chi'n gweld yr olion. Ac yn y waliau i gyd, mae yna gerrig melyn. A dyna gerrig oedd yn yr hen abati. Roedd y cerrig yma'n dod i fewn i Borthladd a Brarth. A wedyn cyffylau a cheir llusg yn ei dod â nhw fyny yma ar mynachod yn codi'r adeiladau. Ac wrth gwrs pan chwalwyd mynachlogydd, fe derbyniwyd cerrig yna'n falch iawn gan nifer o bobl i godi'r adeiladau yma. Ac wrth gwrs mae pob adeilad fferm i raddau heledd ar y drefn yma o fod yn sgwar. Fel bod chi'n gallu gollwng y crydyried allan a cael nhw nôl yn hawdd. Ac mae'n rhoi cysgod i'r anifel yn yr un ffordd. Reit, sori, fi'n siarad o'n hwn. A mae'r ymwybodol o chi o hanes yr abati pryd o'ch chi'n cael y codi yma. A hefyd, oeddech chi'n ymwybodol bod olion yr abati o dan eich clos chi fan hyn? Nagon. Ar ôl i'r bobl sydd wedi bod wrthi'n twrio ac yn crafu mae'r hynna wedi dod i'r golwg, do'n nhw'n y golwg cynt. Oedd yna ddarn mawr i lawr yng ngwaelod y cae wrth bod chi'n dod fyny, lle oedd y porth mawr i'r hen abati, ac o'n i ddim yn ymwybodol, o'n i wedi aredig dros ben y darn yna flynydde heb bod yn ymwybodol bod enna yndi. A beth am hanes y lle fel teulu? O'n i wedi cael lot o'r hanes gyda'r brif athrawes yn yr ysgol. Roedd hi yn dda iawn am hanes. Ac o'n i'n cael lot, gaethon ni beth wedyn gyda'r athrawes hanes yn ysgol Tregaron. So o'n i yn ymwybodol o lot o'r hanes. Wrth gwrs, erbyn hyn, mae yna gymaint o lyfrau wedi ysgrifennu, mae yna gymaint o hanes wedi dod allan. Mae'r peth wedi dod yn llawer iawn fwy byw. Mae olion gweithio plwm yn frith yn yr ardal. Oes. O'ch chi'n ymwybodol o'r rheina a hefyd o'n nhw'n effeithio yn gwenwyno'r anifeiliaid yr enghraifft? Wel, gaethon ni ddim enghraifft o hynny, ond yn sicr ddigon oedd y gwenwyn yna wedi gwneud drwg dychrynllyd i'r bobl ifanc oedd yn gweithio yn y gweithiau. Ac oedd yn had yn ewedig yn cofio tai unos i fyny uwchlaw y bencyn yma, neu mae yna gors, mae yna nifer oedd un hanesydd yn dweud bod yna gymaint a 520 o dau unos na un adeg. Ac mae hyd yn oed yn y fynwent, mae yna ddarnau gwag, wel i'n edrych yn wag. Ond mae yna gyrff yna, a beth oedd yn digwydd, wy'n cofio John Jenkins, hen hanesydd yn y pentre'n dweud wrtha i, bod e wedi cwrdd â sawl angladd fi-nos, berfedd nos. Roedd gan y teuluodd yma ddim arian i dalu i ddod i fewn i'r fynwent, a dim arian i dalu am goffin. Ac roedd bywyd y bobl yma, llawer iawn yn nhw'n deuluodd ifanc yn galed dychrynllyd. Ac o'n had yn dweud bod rhai teuluodd bydde'r bechgyn yn gweithio dros nos yn gwaith mwyn ac yna dod i weithio ar y fferm i helpu yn ystod y dydd i geisio cael rhagor o bres. Ond mae'n sicr ddigon fod nifer o bobl ifanc wedi colli bywyd oherwydd y gwenwyn oedd fewn yn y twneli o'n nhw'n gorfod dorri i chwilio am y mwyn. Mae beth diddorol, sori bod fi'n gofyn y cwestiynau. Mae un beth diddorol iawn yn y fynwent, y blaw gafel ac wylif o cos. Beth yw hanes hwnna? Wel, mae hanes difyr iawn lar i'r dyn golli i
goes, mae'r rhain dwi'n mae gweithio yn y gwaith mwy yn oedd e. Ac wedyn fe gladdwyd y goes yma, ac fe ath ei ffwrdd i'r America wedyn, a dod yn ôl am yna hen bennill un heddiw am hyn yn de. Dan yn dod yn ôl yn wan y fyr o goes, ond roedd ei ddawn lenyddol ef yn gryfach nag erioed. Ac oedd rhyw fi'n credu mae Crwydrin oedd wedi sgrifennu darn amdano fe de. Ond mae'r bedd bron swcholl a mae dan bydd y chwili mae rhywun. A mae yna nifer unwaith a nhw wedi gweld y ffaith mae dim ond coes sydd ar y garreg, maen nhw'n mynd i edrych at ydi llun. Ydych chi porth mona am hwn? Wel, ychydig. Roedd marchnad dan i'r Rhegaron, ac oedd yn had ychydig iawn o ddiddordeb mewn gwartheg. Mam a fi fydde'r yn amla'n godro cyn i ni gael peiriant, a fydde fe'n dod i'r Beudy a o fewn dim fydde buwch wedi gicio fe. Ac o mam yn gorfod gweud, cer allan, cer at y cyffyle. Ac pan fydde ni'n i anfon e fel oedd eisiau yn bell waith eisiau buwch, i brynu buwch, bydde fe'n dod nôl ar peth rhyfedda. Ac oedd mam yn dweud yn diwedd, os sy'n ni am gael buwch, gei di mynd i brynu'r buwch. A felly fi oedd gorfod mynd i brynu'r buwch. A dwi'n cofio ryw dro, o'n i'n marchnad Tregaron, marchnad stoc ifanc. A ddoth y sais mae i fewn, a tair heffer cross Ayrshire, a dwi'n bod pwy gros arall, a cyrnu anferthol dyn nhw. Ac o neb y fideo gyneges i seithbint, a fi cath nhw. A ddos i gartre a wedodd na, drycha mawr oedd e. O'n i'n meddwl bydde ti'n dod â gwartheg adre, ti'n dod â bwch danas. Beth bynnag ges i Russell Evans o Aberystwyth i dorri'r cyrnau i ffwrdd. Ac mewn hech wythnos, es i yn ôl i Tregaron a nhw dopiodd y farchnad. O'n i'n dweud, bostio wrtho fe, o'n i'n dweud, wel, eisiau chi'n gwybod beth i brynu allwch chi werthu. Godroedd y llaw wedyn yna amser ni? Sori? Godroedd gyda llaw wrth law? Ie, fi o'n i'n godro a llaw am gryn dipyn, ac wedyn yn y diwedd, achos dyma'r broblem fawr dan had, oedd symud unrhyw beth ymlaen, ond fe gethon ni'r machine yn diwedd. Ac wrth gwrs o'r llaeth yn mynd erbyn hynny i'r bwrdd machnata llaeth. Ac oedd mam wedi bod yn gwneud menyn ac yn gwerthu menyn i'r siop am flynydde. Ond o'n i'n gorfod mynd â'r llaeth i lawr i'r pentre i gwrdd â'r lori. Ac oedd yn had un stori fan hyn yn mynd ar Shirtons i lawr yn poni a trap. Ac oedd mam hanner yr adeilad na fyna, oedd hi'n arfer cadw twrciws. Ac oedd eisiau twrci gwyn. Ac oedd hi'n cael benthyg y twrci gwyn yma. A oedd hi'n gweithio yn had am mynd ag yn ôl i'r cymeriad yma yn y pentre. A nad fel arfer, doedd ddim wedi clymu'r sach ddigon tyn, doedd ddim wedi clymu'r twrci ddigon tyn. Ac wrth bod e'n mynd dros y bont sydd yn mynd lawr yn ôl i'r pentre, pwy oedd yn dod jyst cynni yn cerdded yn ôl wedi bod yn cynnig tân, ond anolfir un o ddwy hen ferch oedd yn glanhau ac yn cynnig tân yn yr ysgol. A fyno nad i eisiau lift oedd. Ac wrth bod nhw'n mynd dros y bont, wrth gwrs dyma'r twrci yn rhydd a'r holl sŵn, a fe ddiangodd y gasau. Ac yn nes mlaen y bore ni, John Devi Creed yn dweud i, o'r bachcen. Beth oedd yn bod? Indiad cochion ar ôl dy dad, a the trwy'r sgwar yma fel mellten, ac am y tro cynta, fe welon ni liw blwmer anolfir. Mae Debbie Moren an ei choesau
Faint o wartheg o'ch chi'n godro o'r llaw de? Ro'n i'n cadw 15 o wartheg yn y fan yma, ac o 5 I lawr yn y gwaelod, 20 o wartheg godro. Ac wrth gwrs roedd i'r adeg pan oedd dim sôn am y gwartheg, yr holl wartheg mae'n cael ei cadw. Ac yn rhyfedd iawn oedd ffermwyr yn gwneud bywoliaeth ar 20 o wartheg yr adeg hynny. Heddiw mae rhaid cael 200 cyn bod nhw'n gweud bod nhw'n gallu byw. Mae pethau wedi newid i'r fath raddeg, wrth gwrs mae gwartheg heddiw yn y siedau mawr ma'n de os dim sôn am Beudy. Ac oedd gyda ni yn helpu'r adeg hynny, fel oedd ar nifer, oherwydd bod y ffarm yma ar ben ffordd ac yn agos i'r pentre, ro'n ni'n cadw lot o brwydred. A fydde 2-3 ma'n amal iawn ar un noson, ambell un noson yn syrthio allan ei gilydd. A mi'n cofio rhyw bore o 2 un nhw wedi syrthio lawr, ac o'n nhw o blaen y tarw, y Beudy bach. A ni'n clywed y tarw yn rhio a trwy lwc oedd e wedi cael ofn oedd yn tynnu nôl, so ces I nhw allan. Ond oedd un cymeriad mawr yn ei canol nhw, Jim Daly, Gwyddel. Ac bydde fe'n dod I blygu perthi yma. A ryw fore oedd mam wedi deitha I ceri nôl Jim I gael cinio. A es I lawr I nôl Jim ac o'n i'n clywed yr iaith a pethau'n drwg. A I want money, I want to go. That's all right Jim, you come up, father will pay you. A fyny ag a ben ath roedd yr offer oedd gydag gyd mewn sach. A taflodd lan ei gefn yma. Ath y fwyell yn sawn yn ei gefn e. Ac erbyn I ni gyrraedd fyny at y tŷ, oedd ei sgidiau fe'n llawn o waed. Ac o'n I orfod ofn cyffwrdd a dim byd, a wedodd father, jump ar y beic ac ar y pentre yn syth, oedd da ni'n ffôn rhedeg I ni, ffonia Dr Davies. A wario teg, oedd rhaid doctor fyny yn syth. A rhoch wedodd ar ei fol ar bwrdd y gegin fyna. Os whisky da chi mises, wy'n credu bod peth na wedodd mam. So, fe dynodd y fwyell allan, a gwaed yn seithi I bob man. A rhwygo'r y Cris, a llwysodd whisky i'r bechyn galw, a se chi'n clywed iaith Jim, a gwas yn dal I lawr ochr na, yn had ochr na, a fynd wrth I benner botel whisky yn ei gege. Ac fi oren Jim yn y gwely da fi am bethefnos, a fi'n mynd â bwyd iddo bob dydd. Ac oedd e deud beth ar ôl ni, Young Arch saved my life. Ac gyswn I unrhyw beth a Jim ar ôl hynny de, ond oedd y creadur a fe wellodd yn iawn mewn dim, oedd e'n cerdded ar ei lle ac oedd e'n ôl yn plygu perthi. Ond dwi'n credu bod e wedi taflu'r sach ar ei gefn ar ôl hynny. Mae'n syndod clywed bod y crwydred ma'n galw, achos I ni bydden ni'n meddwl bod hwn yn lle eitha giarffordd. Ond nhw'n dod I weithio, nhw'n dod ne? Wel ie, chi bod, dyn nhw byth yn gweithio mwy na ryw 2-3 diwrnod, a wedyn dyn nhw'n cael pres a dyn nhw ffwrdd. A gran amlaf dyn nhw'n yfed ei gyd yn de. Ond oedd hon y fferm agosa i'r pentre. Ac wedyn, unwaith fydden nhw wedi bod yn y Red Leon neu Black Leon, lan I fan hyn bydden nhw'n dod. Ac oedd siŵr 8 crwydrin I gyd o un amser y llall yn bod yma'n de. A chi bob tro'n cynnig gwaith I nhw efe? Wel, dim bob tro, ond os bydde rhywbeth cyn cnifio lot o waith paratoi, bydden ni rhoi gwaith I neu ddau. Oedd Jim, mab ffarm yn Iwerddon oedd Jim, ac oedd e'n grefftwr da yn blygu perth. Ac wedyn bydd Jim yn plygu lot o berthi gyda ni. Ond oedd e, unwaith fydde fe wedi meddwi, oedd e'n un anodd iawn I drin. A bod nhw ôl I feddwl wedyn? Dwi'n meddwl, yn y wlad yma gweles I adwetha, a dwi'n yn siŵr lle mae wedi marw, ond oedd e'n un adeg, dyn cryf mawr tal. A mae'n debyg beth oedd wedi digwydd, bod mae'r ffarm oedd e, bod e wedi mynd a gwartheg i'r farchnad, ac yn y farchnad ni bod nhw'n cael eu talu ar y dydd. A bod
O'n i wedi mynd ar arian gyda geir pub a ffrindiau a wedi gwario cwbl. A ormod ofn mynd gartre wedyn a wedi dod drosodd i'r gwlad yma. Yr un rhai oedd yn dod yma o blwyddyn nesaf chi? Bron yr un rhai, ie. Ac dyna un peth am y crwydred, oedd nhw fel pe bydden nhw'n dewis i ffermydd. Ac 6 dwi'n meddwl bydde ar y mwyaf ynddi, ond bydden nhw rheini yma ryw adeg o'r blwyddyn, bob blwyddyn. Yr un amser? Yr un amser. Ac dwi'n cofio yn fan hyn o flaen y gwartheg bydde y gwair gyda ni bob amser. A mi'n cofio fi'n mynd fewn i'n bore a ffordd chi roi gwair i'r gwartheg ac dyna lle oedd un dyn nhw a fi bron iawn i fi'r ffordd yn dod a'r hen greadur roedd yn helpu lot hwnnw o mam yn yr ardd ac oedd gyda ni gymeriad rhedeg hynny yn torri beddau ac oedd yr enw gydag o ddim yn torri ddigon dwfn yn de. Ac oedd Rhen Harry wedi clywed am hynny. Ac oedd Ted ac Elen yn y pentre am ryw reswm twp yn dod fyny, mae galeri'r eglwys i garu y galeri'r eglwys. Ac o'n nhw wedi dod at y gat oedd y timing yn wonderful a dweud y gwir. Ac oedd Rhen Harry wedi jwmpo lawr i'r bedd a gweld pa mor ddwm oedd e. Ac wrth gwrs wrth bod chi'n jwmpo lawr, chi'n plygu'ch pengliniau fyna. Ac oedd e codi ben a mae'r pen yn dod fyny o'r bedd. A fel oedd Ted a Elen yn dod i'r gat. A fe gaethon gymaint o ofan, ydyn nhw byth i gael ei Beth yw'r bwriad Llanbed yw sydd wedi prynu'r safle? Na. O'na ymddyn o dolaeth yn de, trust. O, reit. Mae'n annibynnol o Llanbed. O, oce. Dim byd i wneud efo Llanbed rhagor. A beth yw'r bwriad? Ail adnewyddu'r tŷ? Os mae gennych chi check? Ac wedi'r cyfan yn y pen draw. Ie. Chwilio Mae'n am arian, da chi wedi mynd o'r tŷ. Sori bach. Mae'n stinens da chi wedi mynd o'r tŷ. O, Nes di mae'n y tŷ wag. aeth mam hwnna'n dechrau y 90au. O, iawn. Pryd o'ch chi'n rotyn, faint o twristiaeth oedd yn Cymru lle? Mae pobl yn dod i weld yn adfeilion pryd oedd e? Oedd yn rhyfedd iawn, bobl a beics yn de. O ie. Byddwn ni'n cael wmbreth o lot o bobl a beics a bobl yn cerdded. Ac dwi'n cofio un bore dolyg cael eira mawr, dim tebyg i 47, ond lot o eira. Ac oedd gyda ni 6 o heffrod allan, a wedodd yn had, mae rhaid i fynd i nôl rhywun cael nhw fewn gyda'r eira yma. Ac oedd aner wen ar goll o bob lliw. A methu, a wedodd e, cer a wag gyda ti, mae'n siŵr o gael gafel ni, y ci, a ffwrdd â fi fyny'r ffordd, ac o'n i wedi mynd bron filltir, ac erbyn hyn oedd hi yn lliwcho, ac mae Rhen Wag yn dechrau marcio yn ochr y ffordd. Ac o'n i'n meddwl, mae defaid oedd yna. Ond beth oedd na, ond dau seiclist. Ac o'n nhw wedi rhoi fyny'r ysbryd, a'r unig first aid oedd gen i o roi slap yn iawn iddyn nhw ar ei gwyneb pob un. A fe ddethon ati hunain, a dos i nhw nôl lawr i'r tŷ, a mi o'n gyda ni am dydd nadolig, a cael cinio nadolig gyda ni, a cysgu o flaen y tân. Ac dwi'n meddwl o'n i bai am yr Rhen Wag, fydden nhw wedi colli bywyd. Gennych chi lot o storiad i fi. Ydych chi'n mynd o gwmpas i cymdeithasau bod yn y lle? O, wedi gwneud beth, wedi rhoi'r gorau i rwan. Monteiriw, da chi yma, ie? Ie. Ie, ni'n meddwl bod chi wedi dall na Monteiriw. Da ni bod yn eithriadol o lwcus felly, do. O, ofnadwy. A fi'n angofyn i chi siarad fanna, o lle da chi dŵr.
Ges i am y dim a dweud o lan y bydder. A dych chi'n mwynhau'r ardal? Da ni wedi bod yn sôn mynydd bore yma. O, da iawn. Di ni'n mynd fyny i wasanaeth yn Sowar 2 neu 2 gwaith y blwyddyn. Di ni'n medru mynd ffordd yma, ond mae rhaid bod chi'n gwybod y ffordd yn iawn neu ar goll fydd i de. A di'r capel ddim ond yn gored am yr haf. Mae'n gorau, teuluoedd. Mae'n wasanaeth yn y disil nesaf ni'n gweld. Na chi. Bob sydd. Maen nhw'n wych ofnadwy i gael pregethwyr na'n de. Ond dwi'n credu bod lot eisiau mynd dim ond i gael y trip. Mae Dafydd Iwan yn mynd na bob blwyddyn. Ond i weld pan ysgol ffenas. Na chi. Da chi'n byw yn yr ardal o'n hefyd na? Dwi'n byw lawr yn y pentre nawr. Dipyn o newid o fan hyn. Faint o ffarm y gwn, Charles, byw chi'n ifanc? O 800 acre. Oedd e'n hyd yna? Rhaid y mynydd ac o bwrdd. Ac ro'n i, mae'r mynydd tua 4 milltir i ffwrdd. Fyny ffordd yma de. Ac oedd hi'n cymryd 2 awr a hanner i ni fynd â defed a gwyn y Gwanwyn pan o'n i'n dechrau gyrru nhw'n ôl i'r mynydd. Ac oedd y gyrru yn arag, o'ch chi'n gorfod bod a tipyn o amynedd. Ond dim digon o amynedd na fi bob amser. A droi gwan, ddim efo ceffil na. O, neu'n defnyddio cyffylir a digni oedd e. Mae'r dwlydd yn wastad ac yn mae'r ceien fawr. Ydy. Cnydau, ydych chi'n tyfu cnydau? Oedden, mae pethau wedi newid, dim ond silwar sydd gennyn nhw nawr. Ein yn adeg i, o'n i'n tyfu id, o'n i'n tyfu gwair, o'n i'n tyfu sweds, o'n i'n tyfu mangles, o'n i'n tyfu moron yn cael, ac bydden ni am wsnothau yn beth waith ar y mengluniau yn chwini ag ati. Wedyn gyda tatw, a tyfu tatw bob amser, ac bydde na rai o'r pentre dod i helpu ni adeg cynnia id a cynnia gwair, a bydde nhw wedyn yn cael rhes o tatw. Ac bydde ni'n cael help gyda nhw i hel tatw ag ati. Ond mae'r pethau na wedi mynd, a wy'n meddwl bod ffermwyr ar fai fe rhaid nhw fynd yn ôl, ydy. Fel mae'r byd nawr, felly bydd rhaid o fynd nôl i... Wel, dyna beth dwi'n meddwl. Achos mae'n dechrau sôn am rynder tatw a phob peth. Beth am eich amser yn ystod y rhyfel? Wel, gethon ni amser fan hyn, mae'n beth o'n nad i ddweud fel plant. Amser da, yndi. Ro'n i'n cywio fyny gyda'r soldiers am chewing gum bob no sil, ac oedd y cae yma yn y fan hyn, dyna lle oedd planes bach mae gyda nhw, lle i ddau. Ac o'n i a bachgen arall wedi bod ymhen un o'r boes, samser, eisiau cael lift yn un o'r planes yma. A na oedd hi. Ond fe ddaeth cyfle oedd e wedi colli cyllell oedd yn bwysig iawn iddo. Ges i afel yn y gyllell, a wedes i, you'll have it back if I can have it. Ac ei welodd yn syth fod y Cymro bach yn dipyn oedd iawn. So beth bynnag, ges i am partner fynd. Ac man i ffwrdd a dwi i ddechrau, o'n i'n gweld yr ardal a llefydd o'n i'n abod yn di. Ond yn sydyn mae fe ffwrdd. A ddoen o'n i'n gofidio a partner y gweithio i byddwn i'n merig yna. Dwi'n mynd credu i ddau i fod mor falch yn ei bywyd eriod i wedyn troi am nôl. A dechrau gweld ceiau a beth o'n i'n abod i'n weithio. A Lando, gadael a dod nôl i'r ca? I'r ca. Wel, oedd eisiau dod nôl i'r cae, a gweithio ni am redeg ffwrdd, oedd e'n sy'n dangos bod e
wedi gwneud hyn ac o'n i meddwl wedi mynd o sy'n bach yn hun ac yn gallach bod e'n beth gwael beth o'n i wedi wneud ynddi. Ond ddoth y cyfle pan collodd e'r gilleth ac oedd hi'n gilleth oedd e wedi gael dan wraig neu beth oedd hi'n bwysig ynddi achos oedd e bron y crio a ges i afel oedd yn llyged i dipyn gwell amser ni'n yma nhw heddiw. O feddwl bod bwa mawr yn yr adfeilion, ble mae'n ei nhw arch yn nhw rhywun? Wel, o fyny yn Leicestershire. O fe? Fe ddoth yr hen boi, mae'n lun i lawr fyna, Thomas Arch, yn giper i Nanteos. Ac fi oedd e'n Nanteos am rai blynydde, oedd e'n 9 o blant gyda ge gyd, 7 fi'n credu fi oedd byw. Ac fe pan bennodd Nanteos, pan oedd pethau'n ddrwg yn Nanteos, o'n nhw methu talu ciper wedyn, fe gath ei symud i fan hyn. Ac nid yn unig rhent y lle, a rent, ond bod e hefyd fel agent iddyn nhw. Ac fi oedd yn gweithio i'r stad wedyn, casglu arian, y gweddill o ffermydd ag ati. Ac mae'r bwrdd rhent gyda ni heddiw yndi. Ond dyna lle doedd yr arch. Ac yn rhyfedd iawn, erbyn heddiw, mae pob arch yn Gymro trylwyr yndi. Ac eto pan doedd ddau neu nhw i'r fan yma, yr hen wreigan ag oedd dim un nhw'n siarad Cymraeg, Saesneg nhw'n siarad. Mae'n hen cipar o'r ardal yma, wedi dod i fyw i Gaernarfon wan, Caradog. O, wy'n abod yn iawn. Caradog gyda chan i meddwl. Brenwch bod chi ddim weld i am bod yn siarad â fi. Yna, be di chenw chi'n iawn wan? Charles Arch. Charles Arch. O, Caradog a fi, dipyn o ffrindiau. O, byddai'n cael yn mission gyda fel oedd yn tan, mennas di, Ateb Wainol. O, ie. Yn rhyfedd iawn, o'n i'n siarad â rhywun am Caradog dydd o blaen. O, ie, wir. Yn byw yn Gaernarfon, jyst o'n digornol os gyda fi. O, ie. Yndi. Oes rhywun arall bobl sy'n dweud rhywbeth?